суолталаах бырааһынньыгынан биһиги республикабыт автономия ылбыта 100 сыллаах юбилейнай сылынан эҕэрдэлиирбит көҥүллэр. Бүгүн бүттүүн Саха сирэ улуу өрөгөйдөөх республикабыт күнүн бэлиэтиир сарсыардаттан саҕаланна. Биһиги оройуоммутугар юбилейнай бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр бүгүн биһиги түмэлбит иһигэр икки улахан суолталаах биһиги автономиятын төрүттэспит, Конституцияны суруйсубут, государственноһы толорбут үссүп Ньурбаттан төрүттээх дьоннорбутугар аналлаах государственнай зал үөрүүлээх аһыллыыта уонна биһиги айдарыылаах дьоннорбутугар аналлаах эдэр ыччаты үтүөҕэ угуйар, тардар аналлаах картина галерея аһыллыытынан өссө төгүл долгуйан туран эҕэрдэлиирбит көҥүллэр.